dikasihi Tuhan Yesus. Pagi hari ini bersama Miss Kiki kita akan beribadah kembali. Yuk kita siapkan hati kita dan sikap kita. Yang masih rebahan, ayo bangun. Ayo duduk yang baik, duduk yang sopan, karena kita mau memujikan nama Tuhan. Nah, anak-anak, untuk pembukaan ini kita menyanyikan lagu Dengar Dia Panggil Saya. Yuk, dengar lu kalau Tuhan panggil nama kita. Yuk, kita siapkan yuk, kita bernyanyi. Boleh berdiri yuk. Yuk berdiri. Yuk. Dengar Dia panggil nama saya. Dengar Dia panggil namamu. Dengar Dia panggil nama saya. Juga Dia panggil namamu. Oh bilanglah, Yesus amat cinta pada saya. Oh bilanglah. Ku jawab ya. Ku jawab ya. Ku jawab ya Tuhan. Ku jawab ya Tuhan. Ku jawab ya. Dengar Dia panggil nama saya. Dengar Dia panggil namamu. Dengar Dia panggil nama saya. Juga Dia panggil namamu. Oh giranglah, Yesus amat cinta pada saya. Oh giranglah. Ku jawab ya. Ku jawab ya. Ku jawab ya Tuhan. Ku jawab ya Tuhan. Ku jawab ya. Yeay, terima kasih karena pagi hari ini anak-anak sudah bersemangat mengikuti ibadahnya. Yuk, sebelum kita memulai ibadah pagi hari ini, kita mau bersatu dalam doa. Yuk, lipat tangannya, kita mau menyatukan hati. Kita mau bicara dengan Tuhan Yesus. Lipat tangannya, pejamkan matanya, kita mau bicara dengan Tuhan Yesus. Selamat pagi Tuhan Yesus. Terima kasih untuk penjagaan Tuhan dalam tidur kami semalam. Hingga pagi hari ini kami boleh bangun dalam keadaan sehat, tidak kekurangan satu apapun. Tuhan, ampuni segala dosa dan kesalahan kami. Berkati kami, lembutkan hati kami, karena kami mau mendengarkan firman Tuhan, kami mau memuji nama Tuhan. Siapkan hati kami Tuhan, supaya kami menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan yang baik. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa, kami sudah mengucap syukur. Haleluya, amin. Oke anak-anak, sekarang tiba waktunya untuk kita mengumpulkan persembahan kita. Yuk, kita keluarkan sebagian kita punya, kita masukkan ke celengan persembahannya ya. Sambil memasukkan persembahannya, kita akan bersama-sama menyanyikan lagu Yesus Pokok. Oke? Mari! Yesus pokok dan kitalah caranya, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kitalah caranya, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kitalah caranya, tinggallah di dalamnya. Pastilah kau akan berubah.
untuk persembahan kita ya. Kembali lagi, sikapnya harus baik karena kita mau berbicara dengan Tuhan Yesus. Yuk kita ambil sikap yang baik. Miski akan pimpin di dalam doa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk persembahan yang telah kami terima. Kiranya persembahan ini Tuhan bermanfaat, berguna bagi orang-orang yang membutuhkan dan perkembangan gereja-gereja yang ada dimanapun. Tuhan, terima kasih untuk setiap berkat, setiap rezeki yang Tuhan berikan kepada keluarga kami. Teruntuk Mama, Papa, kiranya Tuhan terus memberkati mereka dengan kesehatan, keselamatan, supaya Tuhan mereka boleh berkarya di dalam nama Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus untuk persembahan hari ini. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Anak-anak, sekarang waktunya kita mendengarkan firman Tuhan. Yuk semuanya ambil sikap yang baik ya, yang sopan, karena kita mau mendengarkan firman Tuhan supaya kita menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan yang baik. Tapi sebelumnya kita akan pujikan lagu Firman Tuhan Ku Dengar. Yuk mari kita pujikan. Firman Tuhan ku dengar, ku tanam di hatiku, ku ingin bertumbuh subur dan berbuah lebat. Yesus tolong padaku. Firman Tuhan ku dengar, ku tanam di hatiku, ku ingin bertumbuh subur dan berbuah lebat. Yesus tolong padaku. Hai jagoan-jagoan Kristus yang luar biasa. Kita bersyukur kalau pagi hari ini kita bersama-sama boleh ada di dalam ibadah SD Kristen Kalam Kudus Yogyakarta. Bagaimana keadaan kalian? Saya berharap kalian ada dalam keadaan baik. Hari ini sebelum kita bersama-sama merenungkan firman Tuhan, mari terlebih dahulu kita berdoa. Ya Tuhan, kiranya Engkau hadir di tengah-tengah kami, memberkati kami. Engkau berbicara kepada kami satu persatu ya Tuhan. Ya sementara firman-Mu diberitakan, Roh-Mu yang kudus menyapa setiap kami, dan kami boleh melakukannya di dalam keseharian kami. Terima kasih ya Tuhan, berbicaralah, kami siap untuk mendengar. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Anak-anak yang luar biasa, apa yang paling menakutkan bagi kalian? Ayo coba, apa yang paling menakutkan dalam hidup kalian? Tentu berbeda-beda. Nah sebagian anak-anak atau sebagian orang hari ini takut yang namanya kematian. Apalagi di tengah-tengah COVID hari ini. Dan kita mendengar kakek itu meninggal, nenek itu meninggal, orang tua si anu meninggal, orang tua dari si itu meninggal. Waduh, jangan-jangan nanti ayah saya, papa saya, mama saya, atau jangan-jangan saya yang akan kena COVID dan meninggal. Nah, sebenarnya wajar kalau kita takut mendengarkan semuanya itu. Saya sendiri pernah takut waktu kecil dan ketakutan saya itu agak sedikit tidak masuk akal. Kenapa ketakutan saya katakan tidak masuk akal? Waktu saya kecil kelas 4 SD itu di Indonesia ini banyak penjahat, banyak preman yang jahat. Sehingga pemerintah itu waktu itu mengadakan satu program untuk menangkap dan menembak langsung
penjahat yang jahatnya bukan main. Jadi ada yang namanya penjahat-penjahat itu, terus kemudian ada namanya Petrus. Bukan Petrus yang di Alkitab, tetapi penembak misterius. Ada di sana tiba-tiba orang sudah meninggal karena ditembak oleh polisi, ditembak oleh aparat pemerintah atau tentara. Waktu itu saya tidak tahu, tetapi yang jelas mereka menyebutnya Petrus, entah dari polisi atau dari tentara. Jadi ada orang yang jahat, yang melakukan perampokan, pembunuhan. Nah, mereka sudah berkali-kali melakukannya, ditangkap, masuk penjara, keluar, kemudian dia melakukan kejahatan lagi, ditangkap, keluar, lakukan kejahatan. Nah, akhirnya pemerintah memutuskan untuk menembak mati mereka. Wah, memang ada orang mati waktu itu karena Petrus, penembak misterius. Nah, saya kan tidak melakukan kejahatan. Saya kan masih kecil. Tapi waktu itu saya takut sekali. Jangan-jangan nanti saya ditembak. Jangan-jangan saya mati waktu itu. Jadi ketakutan seperti itu sebenarnya ketakutan yang tidak masuk akal. Tapi ya namanya manusia bisa seperti itu. Dan itu yang dialami oleh murid-murid Yesus. Takut yang tidak masuk akal sebenarnya. Satu waktu ketika mereka ada di danau Galilea bersama dengan Tuhan Yesus, mereka naik perahu bersama-sama dengan Tuhan Yesus. Pada waktu itu Yesus yang mengajak mereka. Yesus naik di situ, kemudian Yesus dengan tenang istirahat sampai tidur. Tiba-tiba ada angin ribut yang sedemikian luar biasa. Barangkali seperti angin ribut yang kemarin yang ada di NTT, begitu ya, yang merusakkan begitu banyak bangunan. Tapi mungkin lebih hebat juga dari itu. Sehingga kapal itu terombang-ambing sedemikian rupa dan mereka takut. Wajar nggak mereka takut? Wajar sebenarnya. Tetapi juga sebenarnya tidak wajar juga. Gimana sih Pendeta Heri? Wajar kok tidak wajar? Soalnya begini, mereka itu bersama dengan Tuhan Yesus. Mereka sudah pernah melihat bagaimana Tuhan Yesus itu mengubah air menjadi anggur. Mereka sudah pernah melihat bagaimana Tuhan Yesus itu menyembuhkan orang sakit. Mereka sudah pernah melihat bagaimana orang itu kemudian yang mati disembuhkan atau dihidupkan oleh Tuhan Yesus. Mereka melihat banyak mujizat yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Orang kusta yang diketahui tidak ada obatnya pada zaman itu sembuhin. Dan banyak mujizat yang lain. Tapi hari itu mereka tetap takut. Karena wajar toh. Kalau mereka bersama saya mungkin boleh takut. Kalau mereka tidak pernah melihat keajaiban yang dilakukan oleh Tuhan Yesus, mereka nggak perlu takut. Tapi mereka sudah mengalami banyak hal yang ajaib yang Tuhan Yesus lakukan. Tetapi Alkitab mengatakan mereka tetap takut. Tapi ada hal yang baik yang mereka lakukan. Waktu mereka takut, mereka itu datang mencari Yesus walaupun mereka sudah berusaha dulu ya, kemudian karena mereka takut akhirnya datang kepada Tuhan Yesus. Tapi sebenarnya datangnya itu bukan datang dengan satu kerinduan untuk meminta tolong, tapi untuk memberitahu bahwa ini loh kapalnya seperti ini dan mereka tidak bisa binasa. Walaupun mereka mengatakan Tuhan tolong, tapi terpaksa tidak ada jalan lain. Bukan dari awal loh mereka datang kepada Yesus. Setelah mereka terombang-ambing, baru kemudian mereka datang kepada Tuhan Yesus. Pertama harusnya mereka nggak usah takut, tapi mereka takut. Dan yang kedua, dalam ketakutan mereka baru setelah betul-betul takut, tidak ada jalan keluar, baru datang kepada Tuhan. Tapi ini masih lebih baik, karena waktu mereka takut, mereka mau datang kepada Tuhan. Dan gampang sekali loh. Waktu mereka datang kepada Tuhan Yesus kemudian berkata kepada mereka, mengapa kamu takut? Kamu yang kurang percaya. Bukan tidak percaya, kurang percaya. Mereka tahu ada bersama Yesus, tetapi tidak sepenuhnya percaya kepada Yesus. Dan Yesus kemudian setelah bangun dikatakan, ia menghadiri angin. Hai angin ribut, tenanglah. Dan danau serta angin itu menjadi tenang sekali. Gampang. Apa yang mereka takutkan ketika dibawa kepada Tuhan, Tuhan menyelesaikannya. Sebab dia adalah pencipta langit dan bumi. Dia adalah Allah yang mengasihi manusia. Itu sebabnya dia memberikan pertolongan. Nah, anak-anak yang luar biasa. Saya tidak tahu apa yang hari ini menakutkan. Mungkin kamu takut
dengan nilai sekolahmu. Mungkin kamu takut dengan keadaan keluargamu. Mungkin kamu takut dengan sakit penyakit yang hari ini ada di sekitarmu dengan COVID-19. Mungkin kamu takut kehilangan. Mungkin kamu takut ini dan itu. Mungkin kamu takut dengan banyak hal. Atau kamu mungkin takut sederhana. Takut ke kamar mandi sendiri. Takut gelap. Atau takut-takut yang lain. Tapi firman Tuhan mengatakan kepadamu, tidak apa-apa kamu takut. Bahkan kalau takutmu itu tidak masuk akal, tidak apa-apa juga. Tetap datanglah kepada Tuhan. Dan Tuhan Yesus akan memberikan pertolongan. Ketika mereka takut, mereka datang kepada Tuhan. Apakah Tuhan menolak? Tidak. Tuhan mengatakan, mengapa kamu takut, hai orang kurang percaya? Tapi Tuhan tidak membiarkan mereka terus-menerus ada dalam ketakutan. Tuhan Yesus berikan pertolongan. Tuhan Yesus tenangkan angin ribut dan menjadi tenang. Tuhan ambil sumber ketakutannya dan mengubah ketakutan itu menjadi ketenangan. Apapun yang menakutkanmu, datanglah kepada Tuhanmu dan Ia akan memberikan pertolongan kepadamu. Mari kita berdoa. Tuhan, kami kadang-kadang takut dengan sekitar kami. Kami takut dengan keadaan orang tua kami. Kami takut dengan sakit penyakit. Kami takut dengan banyak hal. Tetapi tolong kami. Waktu kami takut, kami mau datang kepadamu dan memperoleh pertolongan. Terima kasih ya Tuhan. Tolonglah kami selalu ingat. Waktu kami takut, kami datang kepadamu. Percaya Engkau memberikan jalan keluar. Engkau ambil takut kami dan mengubahnya menjadi kedamaian. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Oke anak-anak, sekarang kita sudah berada di penghujung ibadah pagi hari ini. Nah, sebelum kita berpisah, kita akan menerima berkat dulu yang akan dipimpin oleh Bapak Pendeta Heri. Tapi sebelumnya kita akan memujikan lagu Bapa Terima Kasih. Mari. Anak-anak, kalian sudah mendengarkan firman Tuhan. Waktu takut, datanglah kepada Tuhan. Tuhan akan ambil takutmu dan mengubahnya menjadi ketenangan bagimu. Bagi setiap kalian yang percaya kepada Tuhan, membawa takut kalian kepada Tuhan, terimalah berkat Tuhan. Kiranya Raja segala zaman, Allah yang esa, Allah yang kekal, Allah yang tidak nampak itu, memberkati sekolahmu, memberkati pergaulanmu, memberkati keluargamu, memberkati kesehatanmu, memberkati keseluruhan hidupmu dari hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Tuhan Yesus memberkati.